Ito naman yung ating ano, liempo alapins. Oh, wow! Barbecue alatins. Woo! Happy Canada Day. Mga kapins. Yan. Tama naman, oh. Mamaya, ito na yung luto. Yun, oh. Yummy. Barbecue yummy. Yan po yummy. Dali. Yan. Yun. May char. Char ang tawag na. Char. Sorry. Sintabi sa mga yun sa pork. Sensya na kayo. Alam kong favorite niyo yung vegetarian. Charot. Hey.